W studiu Jeju nasz gość Roman Kuziel, burmistrz Wielgi Wsi. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry, witam serdecznie. Jest dużo tematów, bo dzieje się też dużo w Władysławowie. Zaczniemy od węzła integracyjnego. Wiemy, że już otrzymał on dofinansowanie. Z jakich źródeł właśnie pochodzą środki na to? No i jak tutaj zmieni się Władysławowo pod tym względem? Pieniądze na węzeł integracyjny, to może brzmi bardzo skomplikowanie, jest to po prostu zespół naczyń połączonych komunikacyjnych, drogowych, które mają ułatwić życie naszym mieszkańcom i turystom. Pieniądze mamy w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych, ponieważ gmina Władysławowo jest w obszarze metropolii. Są to specjalnie dedykowane pieniądze na kilka kluczowych zadań z perspektywy metropolii, w tym również węzły integracyjne. Mhm. Gdzie tutaj, jaki jest jakby zasięg tych prac, które nas czekają, gdzie te udogodnienia później mają powstać? W najbliższych latach, jeśli chodzi o gminę Władysławowo i w szczególności serce Władysławowo, czyli centrum miasta, szykuje się bardzo dużo zmian i to bardzo takich kluczowych z perspektywy komunikacyjnej, które pomogą rozładować i pod trochę korki, ale też stworzą dodatkowe miejsca parkingowe. Nasze zadanie ma około 7-8 różnych elementów. Pierwszy i chyba najważniejszy z nich to budowa dużego parkingu na fragmencie działki po dawnych ogródkach działkowych, na kilkaset miejsc postojowych. W tym również budowa nowego dworca PKS, który dzisiaj jest usytuowany częściowo na gruntach prywatnych. Żeby nie było problemu w przyszłości, gmina postanowiła go ulokować tylko wyłącznie na swoim gruncie i będzie to nowy dworzec. Kolejnym zadaniem to budowa nowego rąca u zbiegu ulic drogi wojewódzkiej 215 i ulicy Żwirowej, prawoskręt na ulicę Niepodległości w prawo w kierunku centrum i również w kierunku Wojska Polskiego, ulicy Tysiąclecia, a także daj Boże, przejście pod torami między dwoma osiedlami, między osiedlem Śródmieście i osiedlem Halerowo, tak żeby mieszkańcy i turyści mieli swobodny dostęp do plaży, nie przyjęjąc ulicy Błękitnej Armii. Także jest tego bardzo dużo, powstanie około 450 do 500 miejsc postojowych w okolicach Śródmieścia. Mam nadzieję, że to duże zadanie inwestycyjne, jedno z największych w ostatnich latach, spowoduje, że będzie można się swobodnie przemieszczać w centrum Władysława. A jakie będą terminy realizacji tego, no i kiedy już będzie można korzystać z tej zmienionej infrastruktury? Zdeklarowaliśmy i tak też jest w umowie, że będziemy to zadanie realizować w ciągu najbliższych 3 lat, czyli w roku 18, 19 i 20. Jest oczywiście w przypadku jakichś uzasadnionych możliwości przesunięcia tego terminu na jeszcze rok 21 i 2, no ale będziemy się starać, żeby w tych latach, o których wcześniej wspomniałem, to zadanie zrealizować. I jaka suma tutaj jest potrzebna, żeby to zrealizować? Taki wstępny kosztorys z tych wszystkich zadań, o którym wspomniałem, to jest 16 milionów złotych. Za całość tych prac. Tak. To jest jeden z tematów, o których dzisiaj rozmawiamy z burmistrzem Władysławowa. Pan Roman Kuziel tutaj z nami rozmawia. Teraz kolejna sprawa, dworzec. Tutaj już rozmawialiśmy wcześniej na ten temat właśnie zmian, które mają tam być w tej chwili realizowane, w tym między innymi biblioteka, która ma powstać w budynku dworca, co jest takim trendem, można powiedzieć. Na jakim etapie te prace są? Jest to niezwykle zadanie z perspektywy gminy, ponieważ dworzec PKP jest pierwszą wizytówką w Władysławowie, ponieważ jest pierwszym kontaktem turystów z naszą gminą, z naszym miastem. W chwili obecnej zmieniamy plan miejscowy zagospodarowania przestrzennego. Można powiedzieć, że jesteśmy już poza połową tej drogi. W perspektywie najbliższych 3-4 miesięcy ten dokument planistyczny zmienimy. Później w studium wykonalności, projekt techniczny, no i realizacja. Czyli to, co najważniejsze. Tak, i dodałbym jeszcze tylko, że już w tym roku będzie widoczna zmiana wokół dworca, ponieważ będzie kilkanaście obiektów mniej tych tymczasowych. To są też nasze ustalenia z spółką PKP, tak żeby ten teren już oczyszczać, żeby to była funkcja reprezentacyjna i żeby nie kolidowała po prostu z normalnym funkcjonowaniem i użytkowaniem tych chodników.
A teraz kolejny temat. Zimowa aura ustąpiła miejsca od razu letniej, więc już troszeczkę myślimy o tym sezonie, który dla Władysławowa jest bardzo istotny ze względu na to, że to jest gmina i miejscowości nadmorskie. Więc co tutaj dla turystów się szykuje, no i również dla mieszkańców, którzy tutaj z tego będą korzystali. Słońce świeci w naszej gminie coraz bardziej. Jest to oznaka sezonu turystycznego, który nadchodzi wielkimi krokami. Panie redaktorze, przede wszystkim gmina Wałęsłowo już od tych ostatnich kilku lat bardzo intensywnie inwestuje w plaże. Mówiliśmy w poprzednich miesiącach, latach o tym, że zabraliśmy się tak na porządnie za sprzątanie, kupiliśmy sprzęt do czynienia plaży. W tym roku kolejny etap inwestowania w plażę. Jesteśmy po przetargach, które odbyły się w tym roku. Mamy taką pomysł i wizję na nasze miasto, żeby dać możliwości naszym mieszkańcom zarobkowania przez dłuższy okres, ale będziemy też dużo więcej wymagać od nich. I pierwsze efekty tego naszego wymagania i nowej wizji na Wałęsłowo i na całą gminę Wałęsłowo będą widoczne już w tym sezonie, czyli nowe obiekty gastronomiczne na terenie naszych plaż. Mówię tutaj również o Karwi, mówię również o Jastrzębiej Górze. No i w Wałęsłowie nowe obiekty, które mają spełniać już takie najwyższe standardy, ale też chcemy na plaży we Wałęsłowie usytuować nową kładkę, czyli taki deptak o szerokości 3 metrów, o długości kilometra. Taki deptak w dużo bardziej prowizorycznej formie istniał w poprzednich latach. W tym roku będzie to materiał kompozytowy, 2 razy szerszy, no i mam nadzieję, że ku uciesze mieszkańców. Również przygotowujemy się, jeśli chodzi o nowe wejścia na plażę, przejścia. Przed wakacjami będziemy jeszcze oświetlać niektóre z przejść na plaży, między innymi przejście numer 12 i 13 w Łapowie. W Łapowie, w tej miejscowości również będziemy do wakacji, może zahaczymy początek wakacji, inwestować w najważniejsze przejście na plażę, przejście numer 14, czyli tak zwany zielony szlak. Będą to zupełnie budowane nowe schody i tam też kwota zadania jest bardzo duża, ponieważ przeznaczyliśmy na to zadanie 1 000 000 złotych. Mamy nadzieję, że ta duża wartość pieniędzy będzie widoczna w terenie. Jestem przekonany, że z perspektywy nie tylko mieszkańców Łapowa, ale też turystów te zmiany będą widoczne. Czyli miasto i cała gmina będą jeszcze bardziej przyjazne, więc myślę, że ta pogoda, która teraz panuje, już też powinna nam nasuwać takie myśli o planowaniu sobie wolnego czasu. No i tutaj właśnie Władysławowo zaprasza. Tutaj w imieniu Władysławowa burmistrz Roman Kurzel. Dziękujemy bardzo. Dziękuję również, do zobaczenia.